boy. Kwento niya. May kwento pala niya to eh. Dire-diretso ang kwento. Epoy, pagbuto ang kelento. Epoy, teraso. Epoy, laki Epoy, albetro. Epoy, elbifiere. Epoy, kaso, sumama. Ilili. Epoy, la tenda. Epoy, aprendo la scala. Epoy, aprendo el tetto. Epoy, le sassi. E poi tutto anche la nonna. Anche Poi, perché hai votato nonna? sì, e poi Perché? poi ha buttato anche mami. Perché hai votato nonna? Nakakatawa daw yung kwento niya. Perché vedi? Siya nakakatawa yung kwento niya. E poi butto anche mia madre, butto anche mio padre. Oh, basta na. Ayun, oh. E Translate butto mo na anche a mio O, Tagalog naman. Tinapon. Tapos ako saan? O, Daddy. Daddy! Peace kay Tati. Ha? Parang si Tito Fred. Si Tati. O, Yok. Kiss Tati o Tita. Pag naayos yung ngipin yan. Diyan. Pag naayos yung ngipin yan, maano yan. Kiss. Bacho. Nahiya. Nagtitiriya muna. Kanina nagkukwento eh. Kujina ni Daddy. Ano yung pera mo? Yung kwento eh, kanina. Kukwento. Tumigil ka sa akin dito na. Oo, tumigil muna kasi sigarilyo. Joke lang. Kaya talaga. Nagjo-joke lang pala. Boss, Bad crack! Ano? Nahihiya siya. Tawak. Iyak ka ng kwento. Ay, kita. Iyak ka ng kwento. Okay, Bocho! Hello. Ayoko.